Hello accorda agus fáilte go fís nua lumsa Unitex. Anmh Táimse cos trá an sul géirí ag sealgracht. Nuair Táimse bhaile is bralam hain a bheith thar foráiste féin dua, gus an gcósta, mar tá go leorlór bhí a fiáin le fáil tá go thomláin saor an aisce. So tarlam. Ar dús bóra tá líon na trágain. Is plan de ilbhlíonn túil is rár dhialach é a bhrá leis a bheith cos cósta. Úsáid an phleandasa in an spanáiste. Tá na duilóga bheoga na cín is blastí le nithe. Is plan de ilbhlíonn túil é sa leis. Níl an gafa le craobhaic in éonar, gus ceapanse go bhfuil sé níos fearr mar ficeal. Cur é a grúsca le vinegar gus na cóábhar seolanas, gus cur sa chofré ar feadh Kerry ar a laid. Tá an stuff seo ar nós nari, mínar sushi, agus bíonn sé ar na caracha mar seo. Gus nó tá isce siganta sí sais slimy is dóga. Agus cosúla glólar femina an sa ar an drá, tá tú ná éthe, agus tá sé thar bh blasta leis. So raglan. Anna yes. Gramatha le caragacha, tá barnig Jackar le buint. Mar sin, bí cuairmach gus buin úsáid a scían chun iad a bhoga as áit. Grill na barnig le bogáín limód, garlóg gus im. Slimadí na bharige. De gná bhíonn siad ar fáil i luch an carige. Berigíd le bogáín salan ar feadh 7 nómant gus úsáid snáthid chun gráimachar ortha ina sligáin. Táimse just a géirí dul hálan son mar Táimse nán dulasc a eiscint díoch an son. Ok, go dulasc álan a gcuin sa gus dá álan orthaí dearg ar fad. Le stuff cosúla dulasc de gná chuann tú é muffin rain agus trmóigh sé agus is son is féad le éthe. Is féad le éthe in iseach a nuair atá sé trimithe tá go leor tá blas salanas agus is brala mé agus is féad le é chur in arán ar de bhéaltaí ar pasta nó ar de frothaí. Is bralam dulasc. Agus ar an drá sa tá go leor le fáil. Tá sé thar bheith tábhachtach agus tú ag sealgracht ar an drá gan sa fógant man bhfuil tú chun é úsáid. Tuisgur leis an bhargé agus tá sé tábhachtach go bhfuil go leor feminine sa de dhaoine eile. Curm sé hain sealgracht in bhuanathe chun cín, mar tá femin ar cheann dúntais an nádúir. Tásúlagam go mún sibh se selt as an bhíosa, agus ná déanaí go dúrúd chun sinú sús an sa ar YouTube. Cíhing mé sibh sa taucaí. Slán go fóil.